Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа Аԥсны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәқәа аҿыцқәа рыла ирыԥсахроуп. Уи ус шакәу амассатә информациа ахархәагақәа рҟны изныкымкәа ирыларҳәахьеит. Ари аинформациа ҳтәылауаа азныказы хырҩаа арҭазаргьы, анаҩс аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҳтәыла апаспорт усбарҭақәа адырра ҟарҵо иалагеит атәылауаҩ шәҟәы ҿыц заурц зҭаху рхыԥхьаӡара есааира ишацло. Иахьазы атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиура ԥынгылада имҩаԥысуеит. Апаспорт усбарҭақәа ирыҵаркуа аҟәшақәа зегьы ишахәҭоу еиԥш еиԥҟьарада аус руеит. Гагра иқәынхо ажәлар атәылауаҩ шәҟәы зауаны иҟоу иахьа-ааԥхьара ҟасҵоит атәылауаҩ шәҟәы, аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы аԥсахра азыҳәаны. Избан акәзар, ажәытә аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы аҿҳәара нҵәоит 2018 шықәса рзы. Иахьа ҳахьеиԥҟьо аус ҳамаӡам, амаруга ус ҳамоуп, иааиуа ҭхьаҵны аӡәгьы дәықәҳамҵац, гәы наҳмырхац, аҳәара ҟасҵоит, еиҭах даҽазнык иҭасҳәоит, абри 2018 шықәса иаҵанакны аҿыц аиуа атәылауаҩ шәҟәы аҩныҵҟатәи аԥсахра азыҳәаны. Аинспекторцәа ашьыжь асааҭ 9 инаркны ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа русуратә мшы иалагӡан, атәылауаа рзы ирымоу аинформациа аус адырулоит. Ианаҭахха аамҭазы уаха асааҭ 8-нӡагьы аус руеит. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиуразы ашәҟәқәа алазҵо рхыԥхьаӡара ахьырацәоу инамаданы, адокументқәа аус рыдулара, рыдкылара, рыҭара аан еиԥҟьара ҟамларц азы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵала апаспорт маҵзурақәа уажәшьҭа сабшалагьы аус рулоит, уи азы аминистр даҽа ӡбамҭак идикылаанӡа. Зхала апаспорт усбарҭахь изымнеиуа ахымхәацәа атәылауаҩ шәҟәы роуразы дара ахьынхо ирызнеиуеит апаспорт ҟәшақәа ринспекторцәа. Уа иагьрыдыркылоит иахәҭоу адокументқәа. Иара убра атәылауаҩ шәҟәы аиуразы зда ԥсыхәа ыҟам анацәа ҭыԥқәагьы ахырхуеит. Иҟоу адыррақәа рыла иахьазы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц роухьеит 55 000-ҩык ауааԥсыра. Уажәы аус рыдырулоит 4000 документ инарзынаԥшуа, даҽа 6000 бланк ауааԥсыра рыҭара иазырхиоуп. Тҟәарчал араион апаспорт ҟәша иаднакылоит ақалақь Тҟәарчал иқәынхо ауааԥсыреи Тҟәарчал араион иаҵанакуа ақыҭауааи. Атәылауаҩ шәҟәы Тҟәарчал ақалақь иқәынхо ауааԥсыра ирыҭоуп 2815-ҩык. Тҟәарчал араион ирыҭоуп анхаразы азин шәҟәы 415-ҩык. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц ауааԥсыра ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа роура ихымԥадатәи усуп. Уаанӡа ауааԥсыра ирымаз атәылауаҩ шәҟәқәа рыҿҳәара ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын 31 рзы инҵәоит, анаҩс урҭ зымч цахьоу ҳәа иԥхьаӡоуп.